Ravguangc na ryanramei puina makamei, India kalun nai pat lungning, alang agu di la khou lung bam e. Rongmei zat hei kakandih nai, katingpuk nai, lulat lung gay, sapriak gay ranpui zat re. He Rongmei zat ningtha swna nam sw di swpui zat re. Ravguangc na ryanramei puina makamei, India kalun nai pat lungning, alang agu di la khou lung bam e. Rongmei zat hei kakandih nai, katingpuk nai, lulat lung gay, sapriak gay ranpui zat re. He Rongmei zat ningtha swna nam sw di swpui zat re. Jisu pui zan e. Ravguangc na rian Rongmei tui na makamei, India karu nai pa lung le alang agu dila khou lung bam guay. Rongmei zat hei kakan dinai kating pumnai, dula lung gay sabia gay ra pui zat re. He Rongmei zat ni ta swna nam sw di sw pui zat re. Ni de pa. Ravguangc na rian Rongmei pui na makamei, India karu nai pa lung le alang agu dila khou lung bam guay. Rongmei zat hei kakan dinai kating pumnai, dula lung gay sabia gay ra pui zat re. He Rongmei zat ni ta swna nam sw di sw pui zat re. Ravguangc na rian Rongmei pui na makamei, India karu nai pa lung le alang agu dila khou lung bam guay. Rongmei zat hei kakan dinai kating pumnai, dula lung gay sabia gay ra pui zat re. He Rongmei zat ni ta swna nam sw di sw pui zat re. Aniu pu ta, Ravguangc ta dang thun khou, azang khou, sai kummei tuang kaganv gaymei aniu khang khang. Lou thuan rui na, ini nge mi ni gaymei kilo the. Aniu hei nai sw ak ni tuang ni mak the na, aniu puni sw na ni kilo the. Na Ravguangc ta dang thun khou, na kalou ni. Na kanei mi khou, aniu tuang sponsor sw na, aniu tuang chief guest sai ganv mana dang thun khou, katuang tan bam tin ni azu nai sini. Aniu nai na khanang ta khamei the. Guang tang kum ni zu nai the, mei khou sei kham mei khou. Kum ban sini ta mei nu, aniu nu ni da na, ni sang the. Makum na bam na kang ta, kadaw sa mei ti na, aniu tuang speaker na, aniu tuang request nu lam the na na, tuang sei tuang sports meet na, gay na the na, ni sin the na, ni chief guest ni, kan mana dan thun kum tuang na. Na, khat di na, aniu tuang leaders ni, pastor ni the, aniu tuang RCB tuang gansuan the, thun kum tuang na. Kumna, aniu tuang RNSA tuang president ni kan mana dan thun khou, kumna hen tan dan ni the. Aniu tuang tan team mei nai, nai bam e. Student ni secretary zang hei, kaniw hei exam ni nai na, kumna lairik pa ni nai the, hei tuang sport zang khatni, tabui pui ta kage nai ni hei, kamei kaniw na, kata ni nai the. Aniu ni thuna kha num pan hei sei tuang ni tuang kanei kanei the. Kaniw president ni thun khou bam the. Hei ni ram mak ge, executive ni tei ni nai, thuna kha ge, kaniw ni, lung lung nung tuang aniu tuang za di hei, khwang swlou na. Aniu tuang lung ni za hei ni nei khat thu. Za tau mi tuang nei khat thu aniu tuang. Thun khou, ram khat khou mi tuang, tan ram mi tuang, leaders nunc, sa program nunc khang, kaniw kaniw, kaniw thun khou. Kaniw tuang tan, ram na tan ram bang la sei na, hei kum mi tuang program kha, mi khat thu, ta kai tuang e twmei ha. Kaniw kaniw, ram ba na, aniu tuang RNSA director na, executive bu kai puni, thun khou ri tuang the. Hei na ram na kaluai dana, aniu tuang nzianmei nunc, aniu tuang members na bammei nunc, hei guang gaymei nunc e, aniu tuang nganv mana thun khou, nangniw tuang cooperation tiilou paan khou, khatni nangniw tuang ba, gayna tiilou paan khou sei tuang, aniu tuang program hei thuina ta kai tuang e, na, aniu biak tuang ni thun khou bi tuang e. Nangniw tuang, zialam paan, zialam mi tuang tei, Ring, sei tuang program hei thui ni tei tuang e twna, na salou ni e. Tam thu aniu tuang, takan gang tei na, kan kahu nung tei na, aniu tuang, mi tuang sport khou twna, aniu, tabui bui tuang se, pan mak pi zang khou na, ai T-shirt lou lou na hei, na print swna, na swna, ti ti ni se, kum swna, zuan na na ram na, aniu tuang program hei, takai ra khou twna, swna mi tuang da sei, kan na, kapan si na, mi tuang, san khou mi dau tuang the. Hei na mak ge, aniu tuang asei tuang khou hei, kitchen le khou tan ta bam nunc ni, thau na gay na kanu ni, ganei ganv thum ni de, thau na gay na tang ti hang ta lou e. Kanu hum ni, dani thun khou, aniu khou dia thun rap, aniu khou hum ai, kum khang ni, nunc ni tuang hei, thun khou the, twna na kang na salou na, nei loi ni tuang ni the. Rokmei Tingsaeng de, twna, guayna khou, sak ti lou, guayna khou, thun khou the. Thun khou the, brother Rani Kakhang ta. Khatni kamei thuk kabe thang ruina saganmei azuhna ram puni, aniu guay ningtow tang bam na khwan sini, aniu rarana ruina, aniu tuang lungning khou swna, Ravguangc ruina, aniu ta thanbu bam de, twmei ta lungcgaymei na Ravguangc tha. Ha, tau hei vote of thanks hei luaimei zaeng khou ruina tau hei flag dehoisting hei, aniu tuang chief guest ruina kaganv kalou da kaliu. Na, kamei ta den tau Ravguangc na rian Rongmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu di la khou lung bam guay. Rongmei zan hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ram pui zan re. Hei Rongmei zan mi ta swna nam sw di sw pui zan re. Ravguangc na rian Rongmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu di la khou lung bam guay. Rongmei zan hei